Mina olen Skadaka teed osaühingu juhataja ja ettevõte tegeleb kaevatööde ja aluste ehitusega. Skadaka teed osaühingul on kolm koppa, kaks Caterpillarit aastast 1997 ja nüüd see aasta sai ostetud uus liukong. Kuna turul on nõudlus suurtemate koppade järgi, siis sai valitud 24 tonnine kopp. Sellel antud ekskavaatoril on suur eelis see, et tal on 3D-süsteem peal, mis tänapäeval suurtel teedeehitusobjektidel on nagu hädavajalik. Turg nõuab seda. Tänapäeva objektidel ei olegi võimalik muud moodi tööd teha, kui peab ka olema tehnika, mis on tasemel. Senine kogemus AKK ja liukongiga on väga hea. Hooldus toimib. Kõik, mida vaja, saab kiiresti ja väga operatiivselt. Ja ise soovitaks AKK-d teistele väike, miks ka mitte suurtele ettevõtetele, kuna hooldus ja see masinamüük on personaalne, mis tegelikult loeb väga palju. Et ei ole netikaubandus, vaid ongi inimene tuleb koha peale. Ta räägib sulle masinast ja isenesest see kopp, mis on pildil, on väga hea. Hetkel kaevame siis ajutisi vee ära juhtimiseks kraave, kuna pinnavesi on nii kõrge siin. Et oleme masinaga septembrist alates töödanud ja masinaga täiesti rahul. Masin on mugav, jõuline, kiire. Tööpäevad on algavad. Siin hetkel on hommikul 8. õhtu 7. Need pikad tööpäevad. Masin on mugav, piste on hea, pehme, õhtuks päris ära ei väsita. Tantud ekskavaator liukong on üli täpne, sõnakuulelik. Ekskavaatori hüdraulika lubab tööd teha mul täpselt ja sujuvalt. Võtsime esmakordselt kasutusele ekskavaatorile 3D-süsteemi Topcon. Süsteem annab ette mulle kõrgused, kui kõrgelt ja sügavalt kaevata. Tollest kasutanud ka teisi analoogseid süsteeme, on Topconi lahendus kasutajasõbralikum. Lisaks sellele annab süsteem ka võimaluse jälgida masina asukohta ja kütuse tarbimist. Minu jaoks on peamine, et masin on jõuline, sõnakuulelik ja mugav.